Gɔaa nɛr mal wek kɛ yɛ an dämadun yɛr. So nɛr yɛ walɛ kɛ cäŋ kɛ diɔ̱k kä pay bäkɛl, pay bärɔw, ruɔ̱n 2026. Inɔnɔ. Go̱o̱r ɣöö bä kɔn lar wany ti lan ka nööŋ la cumni. Kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛ̈ duŋni ɣöö kam lɛɛr ti la̱t ti bia ban liɛŋ kɛ ŋa̱t ɛn ɛmɛ. Ɛn bia kɛ mal in bun da̱ŋ diɔ̱k te lan ɛn rɛ social media. Yɛn buɔ̱n manikɔ kɛn gua̱n kɔ tin pal. Buɔ̱n dan tɛɛr ko̱r kɛɛl kɛ buɔ̱n tekɛ social media kɛ nɛy tin tɔt tin luäkä kɛ la̱t pec ɛmɛ. So lar yɛ tɛth dhɔac mi gɔaa wiaa bia kɛ mal kä wanɛ kɛ mi liɛŋ ni kam lɛɛr rial rɔɔdɛ kä mi. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, dee lar wec lɔcdä tɛth. So ci mɛ canɛ liŋ kä dämandan gat kuɔth lat jɔɔr. Bɛ ŋot bä tëëkɛ mi la̱tdä. Bä kɔn nyɔk muɔc kɛ duŋni ɣän kuan wä, cir mi thuɔ̱k. So bä ku wä mi carä kɛ thi̱n bä kɛn ŋɔak inɔ. Cɛ ben walɛ cɛ jɛɛny kä ɣän mustajil tëë gua̱c cɛ lɛ kɔn wä thi̱n. Ala pay ben thi̱n tam. Ɣän dee lar wec lɔcdä tɛth yɛn nuɔɔrä, lar yɛ tɛth lɔaac mi la la ya ner wen, kä lɛ yɛn bä bä, lɛ yɛn ben liɛŋ kɛ ruany ti la kɔn ka lat ŋɔamɛ kä Facebook dä. Inɔ. Ɛn walɛ ben dee ruac thi̱n mɛ nhiam. Ɣöö bä ruac kɛ kui̱ mɛcni tin latkɛ, tin ca latkɛ ni ɣöö ca naŋ kɛ Pagak. Ɛnɔn mɛc tin bäkɛ South Sudan. So ruac mɛ bɛ kula ruac mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn nɛy ti cɔal i̱ GCA kɛɛl kɛ nɛy ti la gaat Mathiaŋ kɛ rɛ̈ɛ̈ŋ. Go̱rɛ jɛ bia liŋ gɔaa nɛmɛ kɛ ɣöö puc dee duɔth dhil wä bɔkä dee yɛn thil ŋäc thi̱n. Kä ruac mɛ ɛlɔ̱ŋ bɛ di̱t kä nɛy ti la politician tin te Gambel. Inɔnɔ. Ɛ kɛl. Rɛwdɛ ɛn bä ruac kɛ ruac mi cä guic pan mi ca jal ɛ dämandan Macäŋ, Macäŋ lar yɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ ɛn dɔ̱ lɛt kɛ jɛ buŋ ko̱ la wiaa nööŋ ram mi ci mi jiääk lat bɛ nööŋ bɛ ben jal liɛŋ kɛ na gɔaa ku tëëkɛ follower ti ŋuan bi nɛ diaal yɔ mi ci nɛnɛ Macäŋ bi rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ bi guic cäŋ ram ci dee guic. So tëë ruac mi nööŋ pan, tëë ruac mi lat kɛ nyimandan ci wä lam, but mi ko̱o̱l post, I don't know guan ko̱o̱l post, but jiɛkɛ pan video. So bɛ loc kɛɛl kɛnɛ mɛn ci tuɔɔk kä Par Kuol. Kɛ ta̱a̱ i̱ ca tuɔɔk kä duɔl pan. Duɔl i̱ lat kɛ ji̱ malkä. Ba agenda rɛwdɛ, agenda diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Bä ruac kɛ ta̱a̱ ko̱o̱l kɔn. Ɛŋu la riɛkdan kä unity. Kɔn nuɔɔrä mɛ thilɛ kɔn unity kɛ jɛ kɛn ta̱a̱ lat kɛ jɛ mɛn lat mɛn thiec kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn kɛ kɛ köön ɛmɛ. Cua car dɔɔk mi tɔt. Tɛ nɛy ti pen ɛ niɛn cɛ kɔn yɛɛr i̱ na nin ci na nyur. So thiec kɛ thiec na mi ti kɛ juɔ̱r mi lɛl. Bi thiec kɛ duɔɔp ɛn dee gɔaa kɛ mi cɛ nɔ bi cɛɛr kä ta̱a̱ ɛn tuɔɔk kä kɔn la raan a cɛɛn lan mɛnh kɛ ti ŋuan mɛnh kɛ da̱r wä tɛ thi̱n wan kɛ ka̱n tɛ mɛnh ŋuan tɛ liŋ liŋ. Ti wun ti di̱t. Inɔnɔ kɛ ɣöö cä ram moc wun dit kɛ ɣöö ro̱l ɛmɛ ro̱l mi te ta̱a̱ dɔ̱diɛn. Ram mi ŋuɛn mi ri̱c dɔ̱dɔ̱ dee a criminal ro̱o̱n dee yɛn te riɛk. Cä ram moc kɛ wun dit da̱a̱r rɛw ti la nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ. Wun dit tɔ̱ ɛn ka thiec ɛlɔ̱ŋ kɛ ti ŋuan. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö dee ŋɔak ŋa̱c kɛ ɣöö kä rik te ti dee thuk di kɛ ɣöö nɛy ti ci dit kä tekɛ experience bä kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö dee duɔɔr yalä. Malɛ mi gɔaa. Ti la kɛn ka lat bä kɛ lat yɛ kɛ kui̱ yun tikä. Inɔ. Ruac dee lat kɛ nhiam ɣöö kɔn canɛ liŋ kä nyimandan Nyandɔw kä ca liŋ bä kä tha̱a̱ŋ nath rɔ mathili, so ci na ruac, ɛn ram ci telephone yɔt, cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɔmɔ cɛ rɔ la̱a̱t, cäŋ mɛn la nɛ kɔn bä, cɛ ɛn, cɛ ruac kɛ nɛy ti ŋuan wi̱ni. Luɔc jɛ bä la ɣöö lat jɛ cɛ rɔ la̱a̱t duŋni ɣöö ca ŋäc ɛ gɔaa, nɛy tin la lät ɛ la kɛn la̱a̱t ɣöö cɛ rɔ la̱a̱t, ca liŋ ɛn ɣöö tuɔɔk ɛ nɔmɔ. But ca dee ŋa̱c ɛ kɔn ɛ la caap. Kɛ ɣöö dee dhil jal tet kumɛ tekɛ federal kä border. Kɛn mec. Inɔnɔ. But ɛn ɣöö ca ɣä nööŋ ca ŋa̱c kä ta̱a̱ kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö tëë mi ci tuɔɔk mi ca nööŋ. Ɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö ca nööŋ, but gua̱a̱c ca kul ɣä pal thi̱n mi ca pal ji̱ Gambɛl ɛn ca ɣä rɛ̈t piny. Nɔmɔ jɛ la ɣä nööŋ kɛn ɣöö ka̱n puɔ̱nykiɛn kɛ thurbil naŋ ka̱n ɛ nɛn dɔ̱k naŋ kɛ wäärɛ. Ɛ ji̱ kum federal te gua̱a̱mɔ kɛ ji̱ diɛl tɔ̱tɔ̱. Nɛmɛ jɛn lat yɛ pan kä jɛ cɛ lat yɛ pan kä cɛ lat yɛ mëëdan jɛn riakä kɛ wä löl kɛ nɛ ruɛy gar kuɔth mëëdan ti ruɛy ca lat wä rial den tuaŋ. Den tuaŋ na jiɔ la wut ca ruɛy gar kuɔth mɛ wee ɛn tämɛ thilɛ vacation dun wä thin. Ala lo̱l bɛ jiɛn bɛ wä guami bɛ wä rɛy ji̱ Gaa-jaak. Bɛ mobilization bɛ wä lat. Bi ruɛy bɛ kulɛ jiɛn kui̱c mɛ bɛ na kulɛ mobilize kɛ duɔ̱ɔ̱p Ethiopia, kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ dee gurɛ dee ben jal safely, cɛ bil diɛɛr kɛ dɔ̱ dee te riɛk dee tuɔɔk kä border Ethiopia kɛ Nuɔɔr cikɛ border campaign. Kä bikɛ ben te kä bi security Ethiopia bi kɛn ben ja bum kä Gambɛl bi kɛn a moc kɛ yio̱w kɛ mi cɛ te mi cikɛ dhal gua̱a̱ mi ci duɔɔr ben jiɛk ɛ rɔ bi ri̱t la mi jiɛk dee kɛ rɔ bar kä Ethiopia dee kä luakä Gambɛl. Kɛn ta̱a̱ bi jal kɛ ruɛy. A jiɛn i̱ wä ruɛy lat. Cɛ jiɛn kɛ yio̱w tëë cɛ jek tɔ, ca ka̱mɛ ja̱a̱ŋ tɔ, cɛ kɛ naŋ kɛn duɔɔk mɔ. So mɛn bä kul lar yɛ, tëë ca lat dɛn tuaŋ. Kɛn mëë kul riak kɛ kä lo̱l gat kuɔth cɛ bäkɛ mi gɔaa, beni kɛ bɛ riɛk ben lat wi̱i̱dan. Ɛ la Salva Kiir Mayardit. Cɛ go̱r ɣöö bi na köök ba yurkä. Lo̱ köök i̱ bä Salva Kiir yurkä ci jɛn go̱r Salva. Salva go̱r ni population. Nɛmɛ ba luɔc kɛ yɛ million times. Yɛ nuɔrä. Ala Salva Kiir cɛ go̱r ɣöö lar jɛ ran Salva Kiir te i̱ lath i̱ bi̱i̱r mɛ do̱l dan puɔ̱nydu. Go̱r ni ɣöö näk kɛ ji̱. Bi population bi pek nath, number nath bɛ kulɛ kuɛ cieŋ kɛl ni tɔr i̱ duɔth bi kɛn wut lɔ yak bi wut lɔ cieŋ la kuany rɛy South Sudan. Kɛ raan mi kui̱ ɛ cäŋ ji̱n ɛ cäŋ ɛ yɛn kä kui̱ yɛn la yɛn dual kɛ bia guic ba ɛ thuk kɛ nɛy ti ŋuan. Bi na cu dual has minority group bikɛ nyuur la thil mi lat kɛn bikɛ yua kuany kä South Sudan. Jɛn go̱r Salva Kiir. Thilɛ support mi go̱o̱rɛ kä kɔn i̱ dee support i̱ bi na te tëëkɛ ba kulɛ support ni ci jɛn go̱o̱r ni kɔn li̱w. Mɛ lar jɛ nɔ jɛ ɣöö mi cɛ go̱o̱r ɣöö li̱w kɔn. Ɛŋu gua̱a̱m nyuur ji̱kɛ ɛŋu la ben moc ɛ duɔɔrɔ kä bɛ mɛc naŋ thi̱n. Mi bit ji̱kɛ cɛ ro̱l Gaa-jaak ro̱l an kɔn Gaa-jaak bit ji̱kɛ thilɛ ko̱r mi te thi̱n. Ko̱r pay ben tuɔɔk recently ka i̱ ɣöö tɔr tekä thiɛn baar. Mɛn dɔ̱diɛn cɛ jiör ɣöö lo̱o̱l ram mi kak ni kɔn. So ciɛ kɔn go̱l in gaat nyɛ kiɛɛr kɛ bäny gua̱a̱mi na kɔn gua̱a̱mi ɛ ja̱a̱ŋ rɛy buny ɛ ŋa̱t ɛ bɛr rɛy buny. Kä gua̱a̱m mɛ bi kɔn mi lar lo̱o̱l ɛ gatdan i̱ ka̱a̱th thi̱n rial kɛ mal kɛ ca kɔn bi yɔ̱a̱n mac kä mac wut kɛnɛ Mathiaŋ. Ni nak ro̱l buny ciɛ kɛn ni tekɛ mac wut kɛn Mathiaŋ. The same people. Kɛ ɣöö kɛn Gaa-jaak te kɛɛl ɔ nyɔk. Ɛ cäŋ ci ma ɣöö Gaa-jaak te kɛɛl bä. Nɛy ti nak kä refugee camp ni kɛn ni jiɛn kä yɔ̱ŋ. Kɛ la wɛ nak tɔ bɛr kua jɛ kä refugee camp ba wä nak. Tëë Gaa-jaak ya nak kä camp. Barra mi nɛ kɔn kul te kä Ethiopia tin kua näk ni ciaŋ kä Gambel. La näk kɔn kui̱c ɛmɛ kuɔ la bee kui̱c ɛmɛ bɛ kɔn jiök ɛn nööŋ ɛn mal. Kä cɛ na gul jakä piny wa na näk kui̱c ɛmi. Ɛ jɛn kulɛ gɔaa ni ɣöö bɛ dee lo̱ bi lar i̱ ŋak kä ban te mal bɛ i̱ kulɛ pɛrɛ kä gɔaa ni ɣöö lo̱k ni mal ji̱ raan mi ci ŋa̱c in ɣöö ram mɔ go̱o̱r ni ɣöö baŋ ji̱ yɔn ci rɔ kulɛ pal piny bɛ i̱ kulɛ pɛrɛ kä bɛ i̱ moc bɔt di̱i̱t ci dee nhök ɣöö bɛ kudu. Mɛ ca naŋ yɛn politician te Gambel ca mɛ ca naŋ. Kɛn ŋa̱c jɛ ŋäc yɛn. Kö thil ram mi thil mac mi dee naŋ mi dee ŋuɔk border country mi dee den a ba kui̱ ji̱ region tin jiɛn ŋuak kudiɛn kö dee federal dee yɛ nöŋ duɔɔr mi la duŋ South Sudan dee yɛ nöŋ ɣöö tëëk nyiŋ South Sudan ti ɣöö ben. But bäkɛ tet federal level ca nhɔk ɛn ɣöö bikɛ jal warɛganikiɛn kɛ tini wäkɛ gua̱a̱mɛ ɛnɛni. Ti la mɛc so dee kɛ dhil ben ŋäc yɛn kɛ. Kön ciɛ puɔ̱ny dan lat jɛ ni kɛ mi tëë mi jiɛn kä South Sudan bee kä Ethiopia ba dhil go̱r ba ŋa̱c a ji̱ region kä kɛɛl kɛ ji̱ federal te gua̱a̱ndan. Kä mi ɛ federal te tɛ̈ mi cɛ rial kä kɛn ji̱ South Sudan ni wä ba nuɔɔr nak kä yɛn ji̱ region kä tin kula nuɔɔr ŋa nuɔɔr politician reaction dun jani. Federal mi yɛlɛ ben la cɛ gaŋ ni border cɛ lɛ ben la bɛ ben cuɔr ni liak Gambɛl la go̱o̱r ɣöö ba ji̱ Gambɛl bɛ näk ɛ ji̱ South Sudan. Ti kua ji̱ Gambɛl ɛ tɔ̱w ti kua ti ca Nuäär ben tɔ̱w ji̱ Gambɛl kɛ refugee kɛ ɣöö bikɛ nyuur ɛ wanɔ. Bikɛ jal aadi kɛ ɣöö te ni nɛɛkiɛn ɛ wanɔ. Te cooperation mi smooth kɛ ɣöö thokdiɛn ɛ kɛl. Wan mi ben raan bä kɛ tɛ̈t bä ben guɔ̱rä kɛm. Kɛ tet ji̱ Ethiopia kɛ tet federal te ŋa̱t dee yɛn dhil thiec. Dee yɛn dhil jiɛɛn dee yɛn dhil thiec kä ɣöö ɛŋu ci tuɔɔk ala Gambɛl mɛ dak jɛ mɔ. Ɛ ji̱ South Sudan nöökɛ kä mɛ mɛc rɛc mɔ ba na bɛ näk ɛ kɛ ba nɛy bɛ näk kɔn citizen South Sudan, ŋa̱t ɛ Gambɛl kä ba refugee tin tekä South Sudan ba ben guɔ̱ɔ̱r in wanɛ ba ben näk ni ji̱ Ethiopia. Ɛŋu ci tuɔɔk ɛnɔ? So dee federal kuäär federal ɛ a gupɛ dee gɛr kä dee yiɛn. Mi kɛ yɛn nɛy ri ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋdun dee yiɛn. Kɛ ɣöö ci jɛ lat bɛ kɛ jɛ bee kööbä bi gaŋ ni border bee kööbä bi gaŋ ni yɛ kɛɛl kɛ refugee. Kɛ ɣöö refugee ɛn ɣöö tekɛ wanɔ ɛ Ethiopia lar mɔ ci lar ram kɛl ci lar kɛn ni bi nɛy te wanɔ. Pa̱ny cikɛ pa̱t ala gɔ̱r kɛn ɣöö ɛ gua̱a̱n dee kä risk thi̱n mi ca lo̱k mëëdan Ethiopia ci kɛn dee wä mi kum Ethiopia lo̱k bikɛ nyuur kɛ Ethiopia ci kɛn dee wä. But kä kum Ethiopia kɛ accept ɛn ɣöö bäkɛ ɣɔs ɣöö bäkɛ gaŋ. Ba kuandiɛn nööŋ kä bi protection bɛ te piny Ethiopia. Kä protection jɛn kual yar mɛ te mɛc ku ar ku lat laŋ kɛnɛ federal government. So guam mɔ dee yɛn ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nɛy tin te guam mɛ kɛ raan kɛɛliw. Ɛ la ni ɣöö bi rɔɔd gɛr kä ŋuɔ̱t thia̱kɛ raan ɛ human being mɛn kun a ga̱a̱c ɛ ŋuɔ̱t. Kä ŋuɔ̱t mi ca ka flight thilɛ kɛ luɔt. Ciɛ tɛm mi nyuur kɛ wanɛ guic kɛn ji̱ Gambɛla cikɛ thil luɔt Nuäärä nakä bit kɛ thil kɛ politician ti lat thuɔ̱k ti go̱o̱ny. So ba na thuk tet kɛ dun jɛn kul tekɛ wä bä mɛny ni kɛ kudun wä ŋa̱c jɛ cikɛ jɛ nɛy ti go̱o̱ny. Nɛy dee na gɔny kɛ bɛr kɛ kɛn bɛr kualɛ nööŋ mɛc tɔ kiɛ kualɛ nööŋ ji̱ tɛɛr ŋäc kɛ babä näk Nuäärä nhɔk bɛrɛ. Thilɛ mi dee kɛn gɔny thin ba nɛy tin bi go̱o̱ny kɛn yɛ nɛy tin go̱o̱r kɛ wä babä näk kɛ mɛc. So kɛn mɛc ɛ tɔ̱ɔ̱n tamɛ mi cikɛ ben cɛ mɛ cikɛ wä bi ko̱r tuɔɔk kɛ nin ti. Cɛ mëë lat yɛ cɛŋ i̱ bi ko̱r tuɔɔk. Mi wee kɛn cɛ tuɔɔk ko̱r thilɛ dic mi ben direct mi bia dic South Sudan mi bi jal kɛ ka̱k ni mi bi ko̱r no̱o̱ŋ ji̱ Gambɛl bi ɛ ŋa̱t. Bi dic bɛ ka̱k ni ruec bɛ rɔɔdɛ mat kɛn luac cir bi kulɛ ben lat Malaysia ni bɛr ti bi min yieth kɛ Nuäärä kɛ lat i̱ kɛn lat ma kɔɔt cɛŋ mëë bakɛ ben näk naamɛ ja̱a̱ŋ. Jɛ lat bikɛ ben kɛ mal mi gɔaa, mal mi gɔaa Nyawarkɛ Johnson. Jɛ lat bä ben kɛ kɛ. Bi wä ben la kɛ Malaysia ni kiɛ kɛ White Army duŋ bär mi ci wä lɛɛl kä te juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn thi̱n te japɛ thi̱n te combination of many people kɛ kɛ army duŋni wä bi wä kulɛ woc ni ka̱a̱k ni bi rɔ moc kɛ mɔlɛkini bi ben kɛ mɔlɛkini i̱ kɛ bär. Bi rɔ i̱ mat kɛ bär kɛl kɛ bär kɛ kulɛ ja̱a̱l kɛ bär ŋäc piny tɔ. Gua̱n dee kɛn wä jiäk dee kɛ nɛy ti ŋuan näk thi̱n. So nɔmɔ jɛ reduction of population lat kɛ kɛ jɛn business lat kɛ gaat kɔn. Tin kui̱ yɛn lɛ ben pɛt te di yɔn ci ben kudun wä näk yɛn kɛ ɣɔk. I̱ ci gat ben gat mi gɔaa gat la gɔaa kɛ no̱o̱ŋ ni mi gɔaa wi̱c cu gat ni bi ben näk ni man kɛn gua̱n. Däman kɛn nyiman gaat däman kɛn nyiɛ däman. Ci gat mi diaal luɔr kɛ yaŋ dee na nyuur da̱a̱ bikɛ buɔ̱m ni mɛ jɛ kä luɔr kɔn kɛ. Dee kɛn kulɛ ŋa̱c di mɛ lɛt kɛn ɛ jiɛk. So jɛn ko̱r ni mɛ la mɛc ti ca bä gɔny politician dee Gambɛl cia bä nɛn kua condemn jɛn biɛt nath nɔmɔ. Mɛ mi cikɛ cop ni tɛn ji̱ kiɛn ɔ. Irun bi wä ben action kä ba bä näk naath. Kɛn mɛ my friend näk ji̱ mɛni ji̱n puɔ̱ny ji̱n politician kɛ gua̱a̱th in gua̱a̱th go̱o̱r mɛn kua target lɔŋ kumɛ South Sudan kɛ bɛr kɛl go̱o̱r ni wä dee kɔn däk ni Gambɛl. Gambɛl dee däk dee ji̱ kɛ riŋ dɔɔr dee kɛn yu lar ci na la luny thi̱n mi ti yɛn kɛ region kua wä lat kɛ Nuɛr zone thɛɛ ram luny Gambɛl. Jɛn go̱o̱r bɛr puɔ̱ny ni. Ɛn ɣöö ba kɔn däk ni puɔ̱ny Gambɛl a ben dhal ni kɛ ɣöö Gambɛl tëë population di̱i̱t kä Nuɔɔrä kä te federal thi̱n. But objective diɛn ɣöö dee Gambɛl dhil däk kɛ ɣöö Gambɛl ŋäc kɛnɛ dak dee kɛ gaat ŋuan dee kɛnɛ näk mi kɛ Nuɔɔrä juɔc dee kɛ gaat ŋuan näk ɛlɔ̱ŋ kɛ dɔŋ kɛ ɣöö dɔŋ diaal thi̱n gaat ŋuan thi̱n. Kä nɛy dee kathar jiäk ɛlɔ̱ŋ mëë da̱a̱k Gambɛl kɛ Nuɔɔrä kä kɛn ci tɛth kɛ tec ti ŋuan kä kɛn tëë kuak ti ŋuan economic resource ti ŋuan rɛy Gambɛl but bɛ cikɛ nyiŋkiɛn kɛn lath ka Anyuak zone. Kɛ ŋäc kɛn ɛ guamɛ cɛn kɛl ba warfare, sorry. Thok dee lɛl la wany wany. Nɔmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ ko ji̱n mi ji̱ ram mi thil future, mi thil pɛl. So la raan näk ni ji̱n kä rɔaadu. Nɛ mɛn te cir yɛn kɛ nɛy ti rɔ ŋap yɛn politician lätdɛ ca raan gɔp ji̱ kɛ yio̱w kɛ run ca yɛ ben ŋic ba bi näk ni puɔ̱nydu luaac cir ya bi la ram mɛ ji̱ ram mɛ jak mɛ ja bä kɛ kutdɛ ji̱ ram mɛ ku college lɛ la bi mɛc kulɛ cuɔth thil ruac mi latkɛ. Kɛ nɛy ti a silent ti ci gɔny ca yɛ bi päl. Mi cak ji̱n a nuäär ti wi̱cdɛ gaar ba näk ni puɔ̱ny ni kɛ nhiam wa yɛ jek. Kɛ go̱rä ni kɛn yɛn kua̱r in di̱t bä lɔ̱ŋ kɛn go̱rä tɔ̱ dee näk kɛ kɛ la waŋ nuɔ̱ɔ̱rä tɔ̱. Kɛn go̱o̱r ni panykun. Mɛmɛ kui̱ yɛn diɛl wial dee kɛ bɛr dɔɔk go̱o̱r ni nɛy ti kɔ̱kiɛn go̱o̱r ni panykun. Thil ni gua̱a̱k kual jek jɛ. But kä dee kulɛ jek ba kɔn joc mi tëë duɔ̱ɔ̱m joc community kɛ jɛ dee jek dun dee lɔ thak kä dee yɛn population dun lɔ kuɛɛ. Mɛn kui̱ yɛ luäk community. Mɛn di̱i̱t kul tek yɛ kɛɛl in thiak tin ŋuɛ̈ni tin kul a wä thi̱n la kɔŋ thi̱n pɛm tetkiɛn mi yɛ dee tuɔɔk Gambɛl. Jɛ luɔth kɛ mɛ ca luäk ni panykun. Kä ca guic ni panykun bia lɔ duɔth ca yɛ nhɔk. Kɛ ji̱ raan mi nak gaatku, ram mi näk gaatku, ram mi näk mɛnku. Di yɛ kul guic di nhɔk ji̱. Cɛ i̱ nhɔk. Nɔmɔ bɛ tuɔɔk. Go̱o̱rɛ jɛ nɛmɛ duŋ tëëkɛ gaat Nuäärɛ thuɔɔk. Ti ŋäc mɛ lɛt kɛnɛ dee kɛnɛ go̱o̱rɛ ni ba dhil go̱o̱rɛ gɔaa thar. So wut ɛmɛ wut ɛ cɔal Dɛm Puɔl ɔ mi ca ram mi ci agents ko relationship ëëdan mi cɛ lɛ ben däk. La lɛl lan ɣöö lɛl nööŋ ni mɛc kɛ ji̱ wec kuan a la wä nääkä. So dee ɣä guur la cia ŋäc ɛ gua̱a̱n ɣöö mɛc gua̱a̱n naŋ kɛ thi̱n, naŋ kɛ thi̱n kɛ ŋu kɛ ŋu. Gua̱a̱k naŋ thi̱n kɛ jɛ ŋu. Ko̱mi cɛ kua̱k ɣöö ca kä wä legalize cɛ mɛ cɛ liŋ gua̱a̱ mɛ cia wa cia lar ni ɣöö mɛc i̱ nööŋ ni ɣä diec mi ca lath kä Ethiopia wi̱n gua̱a̱ dääp. So tëë gua̱a̱ dääp kɛ mi duŋ Ethiopia mi dee diec South Sudan wä gaŋ Ethiopia tëëkɛ diec mi rɔ̱ŋ. Ŋu dee daap dɔ̱ gaŋ ɔ ji̱ South Sudan. Kä nyɔk SSPDF ŋu dee wä rɔmɔ kɛnɛ Jɛbɛ. Jɛbɛ la go̱o̱n gua̱a̱ te ŋa̱r te ɣɔk. Ɛlɔ̱ŋ ni puɔ̱ny rak ni tin te kuak bä te kuak rɛɛk ti kɔn kɛnɛ yio̱w yi kɛnɛ wä thi̱n la kɛnɛ mɛk ni gua̱a̱ te ɣɔk. Gua̱a̱ ɣɔk ɛ jɛ la target kä kɛ ŋu. Dee ni tekɛ ɣɔk wi̱n ni tekɛ wi̱i̱ ɣɔk. So ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ thuɔ̱k nööŋ ni kɛ luaac ci rɛy tɛny ba wä ka̱m kɛ kɛ dec te puɔ̱ny cal ba wä moc bikɛ wä ben la mɛl kɛ ni la bɛr bikɛ na kulɛ ben näk nɛy la nuɔɔrä. Kä mi lat kɛ nɔmɔ gaar kä ku yɛl ɛ tekɛ wi̱i̱ ka̱mni. Mɛn ku gɔaan ku yɛn lät kä naan dee yɛn na ku guic ɛ dee ɣöö ci na diaal ruac kä social media kui̱dun dee ɛ kua̱ŋ ŋu mɛn gɔaa bia ku lät kä naan. Kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn politician ku yɛn ran politic ku yɛn kɔn protect political mi tëë mi ci ben bia dhil lat bia dhil gör ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaan ɣöö ŋu. Politic definition i̱ cia define ɛ ci jɛn politic yɛ lon ɣöö ji̱n mi kuɛn jɛ bi biɛt na nakä. Politic cɛ lon ɣöö ji̱n bi ji̱n cua gua̱n kac kä mi thuɔ̱k lat bi thuɔ̱k bi päl totally. Politic ɣöö mi tëëk mi dee lat ta̱a̱ lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ba lat ɛ gɔaa cäŋ mi jiääk. Lat dee gɔaa ci jɛn bi pen ɣöö ba gua̱n ɛ käp kɛ ŋuɔ̱t ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋuɔ̱t ila ba guɔ̱ɔ̱r kɛ ŋuɔ̱t kɛ procedure ti gɔw ti ci na yiëëkiɛn pal piny thi̱n. Cɛ nyuɔ̱n ɣöö ba criminal i̱ ba päl i̱ bikɛ la̱tkiɛn la̱t ala crime i̱ ɛn politician pek pek ɛ yɔw ci jɛn politic kɛnɛ trader, they are different. Ɛ tajir dee ku lɛr lat lɛr kɛ yɛ mɛ kɛ ɣöö ɛn tajir. Ɛ la lɛr mɛ contraband nööŋ kɛ mɛ dua̱a̱ŋ dee na näk bä bi cak pay jek thi̱n bi nɛy tɔ lɔ li̱w mɛ go̱o̱r ɣöö bɛ pay naŋ jɛn kul jɛn la lat. Ci politic. Kä community ku yɛn la gaŋ community dee yɛ kul yurä election mɛn dee yɛn kul motivate kä cɛŋ kɛl yi ci cuɔ̱ŋ bä bi kul wi̱i̱ a cuŋ bi te nɛy di ŋuan kaan kä mɛ ku yɛn la jaŋ la jaŋ nak nhiamdun. Ku la politic ci ŋa̱a̱n nɔmɔ. So nɔmɔ a duer. Mɛn dɔ̱diɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni wee ca mɛ ca naŋ mɛn dɔ̱diɛn wut yal Par Kuɔl ɛmɛ. Par Kuɔl ti yuɔr dit. Ala la ra yuɔr ɛ bɛ cɛ ni ɣɛ rɛc ɛn daan la kuɛɛr kɛ kɛ jɔk lec bɛ rɔ yuɔr bɛ rɔ yuɔr raar ni ji̱ let kä bi duɔn wee a da̱ŋ mɛ bɛ li̱w. Ɛ tämɛ yuɔr ɛ yuɔr ɛmɔ jɛn ku te gak gak ɛn tämɛ cɛ rɔ yuɔr i̱ ca SPLM-IO cɛ lo̱k. Mëë dan kɔn rɔ nööŋ raar kä ŋa̱t di ba yiɛn duŋ ca yiɛn bä tëë gat kɛ dɔ̱r dee col köök gat dee rɔ ba dee ni lony bä. Mi wi̱c muɔ̱ɔ̱n struggle lɔŋ ba ni lony köök mɛ ca näk ɛmɔ jɛn wä ba kä lony mɛ ca ko̱o̱m mɔ jɛn wä dee ni lony. Thiec in la na luny raar thi̱n köök kɔn wun diaal wut mi cɔɔr rɔ wut kɛɛliw cɛ dee min kɛn wä thiec in lɛl yiɛn jɛ kɛ tha̱a̱ŋ da̱a̱r rɔ cua il ka̱m raar kä ci wä luny raar bä bi ruac kɛ na. Dakɛ lɔŋ rɔ bi raan li̱w wä thiec in. So i̱ Par Kuɔl i̱ ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ mɛ ca gat yiɛn a bik i̱ li̱w thiec in ci kɛn ben lɛl cɛ rɔ woc kä gat ɛn tämɛ cɛ ben ben raar ca bɛ lo̱k ɛ nuɔɔrä ca nhɔk ni nɛy ti li̱th i̱ kɛ kui̱ nuɔɔrä. Ci Par pɛn thilɛ na jiäk nɛy ti tɔr i̱ kɔn i̱ wi̱cdiɛn ben lɛl. Tämɛ i̱ Par lɛ ben wanɛ ni ɣöö dee SPLM-IO dee ɣöö gar piny la party dee dɔ̱ dee na kɔr ci na riak nyɔk na ri nyɔk woc kɔr Par i̱ ci jɛn a i̱ ɣöö dan ku raan dan a Gat Macar mi ca Gat Macar lony thilɛ election ban yuɔr thi̱n ci Par ŋot thilɛ na. Cɛ duɔ̱ɔ̱r gɛr i̱ IO opposition party la IOP. Ɛ walɛ ci Par lɛ pɛl la ɣöö mëë ya Par lɛ pen wä gɔaa dol pan ca jiö ji̱n ci ji̱n part of peace agreement, revitalized peace agreement. Kö i̱ guay dan position ɛ ti thi̱n la raan Gat Macar ci pɛl kö pan dee te gua̱a̱ dol gɛ. Kɛn nath ni lu yɛt kɛɛl. Kɛn thil nath ni lo yɛ dee ti gua̱a̱r dol. Ca jiö ci te thi̱n ko̱ ci mal i̱dan ci lo̱k ci wä kä Salva Kiir mi ci wä kui̱c dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ moc kɛ dun mi dɔ̱ŋ. Go̱rä nɛy tëë kɔn i̱ signature tëë tekɛ ŋa̱t i̱ la party ni da̱a̱r rɛw tëë tekɛ kɛ disagreement. Ci pa̱a̱r pɛn. Tɛ walɛ lɛ lat ɛn ɣöö kɛn nɛy party kɛn nɛy gɛr i̱ confusion. Kualɛ guic kɛ yuɔr di̱t tɔ̱. Ja̱a̱n ɛmɛn i̱ pa̱a̱r lat. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn kuɔl ɛ gɔ̱r ɔ ji̱ raan bi cuɔ̱ŋ dun kɛl. Kɛl mi ti thi̱n ɛ gua̱a̱ bɛ la ŋɔaŋ bi duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Dep rɛc mi dep rɛc mi ŋäc dep la nyuur ɛ gua̱a̱ kɛl ɛ bɛ nyuur thi̱n ɛ gua̱a̱ bɛɛr. Mɛn ɛ bɛ ŋɔaŋ bɛ rɛc mi ben ɛ gua̱a̱r nɔnɔ bɛ ben bɛ dep ben kɛ bɛ kɛp. Mi cɛ thɔbir ka̱n mi cɛ dep rɛc mal mi la ya yur ɛ gua̱a̱ yɔɔk ka̱n ɛ duet bɛ nyɔk riɛth bɛ gua̱a̱ gua̱a̱ bɛ gua̱a̱ cɛ rɛc dee jek. Mɛn dee dunda luny cäŋ baŋ ko̱ yɔɔk jɛn nyuur ɛ dee rɛc kulɛ ben. Bɛ dep nyɔk lɛ yɔc bi rɛc cu lany piny bä rɛc gul ben ko̱ cɛ guic bɛ rɛ̈t piny. Bɛ wä gua̱a̱m bi rɛc wä bäkɛ bɛ dep nyɔk lel bɛ rɛ̈t piny. Ma bɛ jat baŋ dunda luny jɔk. Jɛn cɛ kɛ pa̱a̱r. La wee nyuur gua̱a̱m bɛ nyɔk däth kɛn ni liɛp thin. Ram mɔ mɛ kuäär mɛ ni decision dee kulɛ wä lat dee decision kulɛ wä luaŋ di. Ko dee ja car ɛn tämɛ kä bɛ gɛr ɛn tɛɛ mi ɛ tɛ threat. Dee car ɛn tɛɛ mi ɛ guiy bɛ jiɛny mi thiak thiak ben dee gɛr mɛ thiak. Kä nɔmɔ ci kuäär ɛ gɔr, kuäär gɔr ɛ commitment mi di̱i̱t. Ɛn ɣöö dee ji̱n ɛ kuäär country kä. Cɛ diaak ɣöö ci car dee gɛr, but bi car gɛr for a long time, kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ nɛy dee car promise kɛl mi wi̱i̱ car gɛr. Ɛ kɛn yɛn te agreement, so bɛ te nɛy bi lo̱k kɛ ɣöö ti nɛy di yɛr bi gɛr ji̱ ŋi̱i̱c dhiɛn bi kɛ riabɔl kä ji̱. Kɛ car mi lät ji̱n mëëdan ji̱ nɛy lar ɛ banɛ mi lɛl. Pa̱a̱r dun ɛ ŋa̱r la ŋa̱r kɛ nɛ la kurä ŋa̱r jiɛn kɛ nuɔɔrä. Go̱o̱r ba nuɔɔrä ba destroy. Ram mi dɔ̱diɛn in ca nööŋ mɛn dan in cä mat kɔr pa̱a̱r nyam cɔal i̱ col lam in la ruac in guam. Kual bɛ loc ni tëë cɛ lat, tëë cɛ lat, tëë cɛ ma cäŋ lɛl. Kual loc ni kɛ nuɔɔrä bɛ cɛ luc ni kɛ jɛ. Wee ci nɛy bi loc ruac jɔk kɔn jɛ cɛ ŋa̱c in wa ku ruac ca bi luaŋ. A ku ruac mɛ dɔ̱ bi dun mɛ lat ɔm bɛ dun wä jɛ kɛ ruaar kɛ jɛ dun mɛ ŋäc. Kuäär mɛ go̱o̱r mɛ banɛ lɛ guiɛ cäŋ in la kuäär bi kɔr lɛ woc wi̱c. Ɛ jɛn ni Riɛk Macar riɛt in go̱o̱r ɔ luɔc ɛ riɛt kɛl kä ruaadɛ. Jɛ Riɛk Macar duŋ kɛn ɛ Salva Kiir bɛ kɔn däk ɛ luk ɛ Riɛk ɛ yal mac. Tin gɔw di ɛ ku lat ɛ jɛn ni Riɛk cɛ Riɛk Macar ya cɛ jɛn yɔt Salva Kiir mac ɛ kɛn ɛ wut yal Pagan Amum. Pagan Amum te ciɛ man ka bök ni ɛ Riɛk nhial. Kömi mi kua bök ni ram ɛn ci raan ci ma yat Salva Kiir. Ci mani a bök ni. Mɛn dɔ̱diɛn ni ɣöö bɛ jɔɔc ba na näk. Ɛ Riɛk näk tuɔɔk nak ɛ näk ɔ tuɔɔk ja̱a̱ŋ ɛ näk ɔ cua ja̱a̱ŋ rɔ kulɛ ben col kua tuɔɔk nuɔ̱ɔ̱ri ɛ näk cu nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ wä col ɛ ci Riɛk te thi̱n. Kömi wä kɛ na wä wa Malakal däk ɛ ba kɔmä dee wä thuɔ̱k ɛ wä na kä wä lɔɔk kɛ kui̱ mi. Ɣöö ca lar ɛn ɣöö ca nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan ɛ a näk ɛ Jubɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛ ni naŋ na ko̱ri makɛ ni ja̱a̱ŋ cikɛ na kɔn näk cua kulɛ mak. Nɔmɔ bɛ ŋa̱t däk ɛ nyɔk ɛn Salva Kiir Mayardit. Ti diaal ti jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ci jɛ ram ci gua̱n mal kɛ puɔ̱nydɛ cɛ mal cɛ gɔ̱r jɛ ram in gul South Sudan yar cɛ gɔ̱r ni ɣöö nyuur na. Cɛ business lath kä ɣöö mi wä na nyuur thil mi bɛ cam but bi na kul ti cuŋ bɛ kul ɣöö mi dɛɛth ɛ kuak South Sudan wä na mi näk na ro̱diɛn. Kuɛ la mal a lat kɛ ca lat kɛ 2016. Cu ben tëë dɛn cu ben wä yɔ̱a̱n na mac ni ji̱ parliament. Wa na näk ni ji̱ parliament te na nyuur kɛ. Mi kɛn min tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä dak. La lɛ ram mi luc nath mi ci kua̱r Arab ti kuay di jiök ni kɛn ja̱a̱ŋ cikɛ dɔp ni Islamic supremacy. Jɛ ruec kɛ kä mɔ. Kuäärɛ näk naath mi la raan bɛ nakä ni nhiam naath mɛ gaat tin bi gaat nyuur ba raan näk jɛn lat in lät Salva Kiir. Duŋni ɣöö kɛn wä pa̱a̱th kɛ ŋot ji̱ America thi̱n kä kɛn ni te buɔ̱m. Lat mi dee lat cɛn kɛn dee raan bɛ ni ja nakä ni nhiam ni ji̱ parliament. Cu Riɛk Macar ja dee wä näk ni ji̱ parliament mi rɛ kɛn. Cua revitalize peace agreement ben nyɔk a lätni cua mal i̱ wal i̱ lat kɛ kɛ 2015 cua nyɔk revise kɛ 2018 nyɔk kɛ ci cɛ wä dak kɛ 2016. Mal da̱ŋ rɛw. Ɛn tɛɛnɛ cɛ mal nɔŋ mi nyɔk däk ɛn ta̱mɛ. Cɛ Nasir i̱ yɔ̱a̱n ma cɛ lar ɛ Riɛk kɛ Riɛk. Yɔ̱a̱n Nasir ma yɛ cɛ Riɛk lɛl, cɛ Riɛk yiɛn. Ku mac lɛ wi̱i̱ a yɔ̱a̱n ɛ jɛn bɛ wee yɔ̱a̱n ɛ ŋak. Ca ŋäc ɣöö kua yɔ̱ŋ kɛn ram cɛ wee lɛl ɛ la gua̱n kac mi ci poc kɛ ɣöö dee kac ram president. Ɛn ɣöö kap duɔ̱ɔ̱r mi guic kɛ social media, duɔ̱ɔ̱r mi ŋa̱ckɛ nɛy diaal mi ca liŋ, kap ɛ wi̱i̱ ram mi lɛl. Kuäärɛ kap thi̱n kä nɛy tin ci liŋ tekɛ ni kutdu. Ɛ thil puɔ̱c kɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö dee ŋa̱c ba i̱ thiec. Kɛ Kɛ ɣöö guay näk ɛ Nuäär thi̱n kä ji̱ ŋa̱t ɛ ca kɛm ran lɛp. Ci jiɔt a li̱th ci ka̱c raar cikɛ data ni ɣä go̱r. Guay yiëë na thi̱n. Mëë bi na Nasir ci na ruac kä social media. Ji̱ Nasir ciöt kɛn ɣöö kɔn go̱o̱r ni dic mi a liɔm ala dic ëëdan a lɛl la Unified Force a bɛ dic mi cian jiɛk dho̱o̱m mɛn kɔ. Mac na mɛn ni puɔ̱ny rɛc ruac nyun mi ŋuɛn wee mac rɛc kiɛn mac boy ni tin nath. Kä kuëël ɣɔk a lɛl woc bi dic dɔ̱diɛn mi jɔc thil kui̱c mi ci maar IO kä ci SSPDF bɛ ben bikɛ ben nyuur combination of different tribe. So bikɛ nyuur wanɔ bi nɛ nyuur ɛ gɔaa, bikɛ nyuur la ji̱ kum, bakɛ nyuur la ji̱ wec, bikɛ nɛ respect, bakɛ respect. Nɛ ri kɛ thil luth kä gɛr. Ɛ cäŋ jɛn puɔ̱ny dee kɛ duŋ country mi thil di dɔ̱ŋ bä la gɛr kuäär in ca guiy ca nyir wan lɛ la wuɔc kɛ ba ram mi dɔ̱diɛn kɛ go̱o̱r kɛ cu la ni ram mi a tin thi̱n. Ram nɛy ti kɔ̱ŋ ci wä mɛ mi ci kɛn ŋɔ̱a̱ŋ bä mi kɛn guiy ca ma yɔr nath cu kɛn dee cu jaw ba mac ɔ ka̱n. Dee nhɔk raan wa mac du käp ŋa̱c ŋi̱i̱c jɛ ba näk ni jɛ nak ji̱n wän. Dee mac thop kɛ kum mi näk, kɛ kum mi näk i̱ ca gua̱n tɛr. Cɛ la kum cɛ gaŋ ni ji̱ kɛ kum ɛ gɛ̈ɛ̈ŋ. Cu mi kuɔl näk ni ji̱ jɛn ca gua̱n tɛr. Gua̱n tɛr dee kam mudu. I̱ wä näk ɛ jɛ. Cɛ dee mi tuɔɔk. Nɔmɔ lɛt ɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ tɛmɛ ŋa̱c ɛ riɛk yɛn kɛn election ben nyɔk jiɛc lat kɛ election. So Salva mi lat kɛn luk ɛ jɛn kuɔl ɛ luk wä na gua luɔk ɛ duŋ tëëk ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ dee nhɔk ɛn wä te riɛk raar dee riɛk ja luɔk kä dee nööŋ kä ICC dee yɛn dee cu luar luar. But ŋäc jɛ ɛ gua̱n bir. An luk ɛ cɛ lɛl ɛmɛ cɛ riɛk yɛn ɔn tämɛ kä Blue House. Cia bi liŋ ɛ naŋ jɛ kä UK, naŋ jɛ nhiam kä Africa Union ki nöŋ jɛ kä UK. Kɛ dee ben cɔl ber ku ben kua ben go̱o̱ny ram mɛ kä kɛn in ji̱ go̱o̱ny da̱r ɔ dee ŋa̱c ba yɛn kɛ dueer diaal ka̱a̱k jɛ ti ŋa̱c kɛ teny te evidence ti jɔc. Thil duɔ̱ɔ̱m dee na dak jɛ. Inɔ. Nɔmɔ dee lat ɛn ɣöö nɔmɔ kua ɣöö ti ram ɛ guic lɔaacdɛ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath. Ɛ la duɔ̱ɔ̱r guic kɛ motivate kɛ mɛn ci motivate ci guic ni thuɔ̱k. But mi lat kɛn thuɔ̱k Salva ɛ jɛn tëë ko̱r. Ɛ jɛn tëë ko̱r ɛ jɛn i̱ kua lo̱k Riɛk Macar bä jɛr a lat ŋuan nɛy ti ŋuan jiɛn kɛn ɣöö Riɛk Macar ŋu lo̱k ɣöö nyiec nak ɛ ja̱ lo̱k ɣöö no̱o̱ŋ mɛc dee na yiëth ɛ ja̱. Nɛmɛ ca wä lat ruac ɛ bɛ pa̱a̱th. Cɛ mɛ cɛ pa̱a̱th ɔ puc kɛ Salva lat kɛ ruac ɛ wal bɛ lɔ pa̱r wi̱cni kɛn jiɛn nath in a däk piny ɛ thuɔ̱k bɛ lɔ yak ni peny ni kɛ bi duun lɔ nyuur nyɔk. Wi̱i̱ ɛ ba yɔn na ben bä jɛn a go̱o̱r ni mal thi̱n ni gua jɛ mal thi̱n ba bɛ lat ba bɛ lat ba bɛ lat ɛ mal lɛlɛ ni ɔ gɔaa bɛ lɔ lat cɛ liŋ ɛmɛ cia lat. Bɛ lɔ pal. Ram mi ciɛ nɔmɔ dee kul luaŋ di mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ɛ jɛn Riɛk Macar mɛn jak ja fail ɣöö fail ɛ di kä te riɛk mi PhD thi̱n. PhD ɛ PhD mi lath kɛ ŋuɔ̱t lät. Bɛ kul lɛr la ko gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r la lat ɛ luaŋ gua̱a̱th mi lat kɛ nyin gɔ̱a̱r tin ja gɔ̱a̱r kua la kua kɛ implement. Luɔth kɛ kɛ. Cu gɔ̱a̱r mi tëë gua̱a̱r nɛn ti kɛn gɔ̱a̱r. Cɛ rɛ ram mi ŋa̱r kɛ kur kɛ nɛy ti kui̱ ŋa̱r. Cɛ gööl dee luaŋ ɛ la̱th ni ko gɔl jɛ kä bal kuɛt ji̱i̱t ɛ ba wi̱cdɛ lɔ kuɛt ni thɔŋ kä piɛm jɛ. So bi ŋa̱r jiɛɛk ko ci jɛn ŋa̱r kur ɛ kɛ. Riɛk Macar tëë thi̱n pa̱ny la ɛ gɔ̱r ba ram ɛ te wi̱i̱dɛ kɛn ɛ gɔ̱a̱r kä lo̱k ɛ ɣöö kua advice. Kɔn ɣöö ba i̱ luäk ji̱n kuäär in di̱i̱t la tëë kä ɣöö mi kuäär in tɔɔt in guuri mi ci moc kɛ space la jiök ɛ ji̱n ɛ lam na luäk mi cɛ dee cɛc kɛ ɛ raan ci ji̱. So mi cɛ dee cɛc lam na jiök i̱ ber in kä lam mi cɛ rɛ car bä ti gɔw bikɛ mat i̱ cu dual. Ban lɛt kɛɛl lam mɛn ci car kɛn mɛn i̱ car kɛn bi kɔn ka lɛ lɛt ɔ. But Salva lɛt ɛ wi̱cdɛ ɣä ruaadɛ kɛn ɛ ji̱ council. Ca ram mɛ ko kui̱ gua̱r ya lät kɛ diaal ca kɛ cuɔ mit mɛ lät by president ba ya gɛk. Ca centralize ram mɔ jɛn kulɛ ben ɛn wee ba jɛn i̱ kual go̱r wee election lat kɛ. Ba ŋuɔ lat bi lät kua̱r tin kɔ̱kiɛn ba kua̱r a kam kɛ lat kä constitution kä ba guɔ̱ɔ̱r. Ko mi Salva i̱ pel i̱ wän gɔ̱a̱r thin bi na cu lät kä guɔ̱ɔ̱r kɛ tin ca gɔ̱a̱r kä constitution. Kɛ jɛn kulɛ lo̱k ɛ jɛn ɛ wec ruac kɛ thil constitution, wec ruac kɛ thil election. A te nään thi̱n i̱ yɔn ci li̱w bä gat ɛmɛ ɛ nhɔk bɛ nyɔk lät thi̱n. Jɛn kuäär dee yɛn lat i̱ ɛ kuäär mi di lat ram i̱ ɛ cäŋ ci ji̱n educated, but ɛn ɣöö ci ben kä Western world, ŋi̱i̱c jɛ Western world gɔaa ni kɛ ɣöö ci raan gat a läth kä ŋa̱t ci Donald Trump ti wi̱i̱d ɛmɔ. Cäŋ wee jiɛn kuäär bɛ gat nööŋ bɛ lath gɔaa kuäär. Ɛn ba la ni election dee gat ɛ path a nhɔk ni ɛ ji̱ America. Cɛ dee nööŋ jɛn cɛ lat ni lät Salva ɛ bɛ bi lath kä ŋa̱t kä gat ɛn tɛ gaarɛ kɛn kä da̱a̱k kä parliament tɛ thilɛ kä parliament. I̱ ŋak i̱ ɛ minister ni mɛ kɛn nyuur kɛ ni guäthnikiɛn duundiɛn gɔ̱a̱r bi raan duɔ̱ɔ̱r jiäkni ɛ mɛn cɛ gɔ̱r. The same to wut ëë ca gɛr wä mɛ kual gɛr Salva Kiir Mayardit ɛ wut ëë ca li ŋa̱t Barack Obama. Ɛn kɛn ɛ gaat kɛ lath kä da̱a̱k kä parliament ni. Kɛ ɣöö gua̱th ɛ tɔ tɛm diaal ɣän diaal ti thi̱n ji̱n col ti kä America kɛ ta̱a̱ mɔ. Guici kɛ. So ciɛ kuäär mi dee raan support ram mi tëk ŋiɛthɛ. Daa ɣöö mi tëk ŋiɛth kä lo̱k ɣöö ku deny ni fact teny la wi̱i̱ kä ɣöö na wä kä kac ɛmɔ kä ɣöö ta̱a̱ kɛ mi bia motivate thi̱n, ta̱a̱ kɛ motivation mi a ka̱m mi la rial. Benefit. Kä benefit kɛnɛ interest, kɛnɛ interest community kä. Kä ɣöö ɛn tëk community kä jɛn mi benefit kulɛ jak gɔaa. Ci raan biɛny ti gɔw dee lath bi lath ɣä ji̱ ruɔk gua̱a̱th tin ley duaar thi̱n thil biɛyni mi thilɛ naath. La ben lath ɣä biɛyni gɔw ni ɣöö jäl ji̱ nath kɛ ɣöö ba i̱ kul nɛn naath jɛn ku la guic mɔ gɔaa. Mi ku kɔn community dan la guic ɣä thuɔ̱k mɔ ja̱ŋ. Bi gɔɔydu ji̱ raan gua̱a̱n bi kul ɣä fraud thi̱n ɛ nuɔɔr bi kul ɣä fraud kun ŋa. So nɔmɔ la ba ya lath lɔcdun gɔaa yɛn. Cuanɛ guaŋ community dan cuanɛ rɔk kɛ tuäk ba na thuk. Thuɔk a latkɛ. Thuɔk a latkɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ unity ala kɔn nuɔr can thil unity. Can thil unity guänh kɔn diaal. Köö ci kɔn lɔŋ mat la nuɔr. Ɛ nyɔk bä yɔc ci mi ku kɔn daak bä kunɛ tɔ̱ gua̱a̱rdiɛn bä ci loc kɔn mat bä ci kɔn nɛmɛ ci kɔn gui̱i̱l a rik. Kɔn ɣöö nɛy ti lɔcdiɛn mat ti ti ŋuan la wuɔckɛ. Mi go̱r in bi unity bi gɔaa. Mi nhiam unity ɛ politic go̱r. Politic cɛ go̱r, go̱r jɛ mɛn ci lo̱k bi la na teny ba i̱ cu luäk kɛ jɛ gua̱a̱th. Nɛy ti köök köök bä ti jɔk ɣööŋ jɔkdiɛn thilɛ mi bi kɛn tɛ̱̈ɛ̱̈ jɔkdiɛn ba jiök nɛmɛ cäŋ ci lo̱k lo̱k ɛ duer. Kɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱n ba jiök ɛ thuɔ̱k ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu nɛmɛ ca bi ray. So jɛn unity ɛn kɛ unity ɛ commitment. Bia rɔ lath thuɔ̱k yɛn nɛy ti ci jiäk ɛn ɣöö tëë kɛl bia lat. Ci kɔr lɛ thuɔ̱k tɛɛl na bä te na cun cun la ruac bi tha̱a̱ŋ ruac bi tɔ̱w jɔɔdu. Dee nuäär ɛ kulɛ mat dee. Yɔ wa kuany kua̱r ti kua̱r dee nuäär rol ɛn community bɛ kuany kua̱r bɛ kuäär bɛ wä lan ɣöö bɛ na wä daak ɛn kuäär mi tɔt mi dɔ̱ dee cieŋ a example dɔ̱ dee nɛy te kuäär koda mi la kuäär yi cany kuäär mɔ bä niŋ kɛn gua̱a̱r tɔt mɔ bä. Dɔ̱ dee wä teni ɣöö ɛn mi ɛ raan ciɛ man kuɔth ben lɛ wi̱i̱ a muɔ̱ny ciɛ an kuɔth kɛ duŋ kɛ mɛn kual thol nɛ diaal bɛ ka̱m ciɛ man kulɛ benefit ciɛ man kɛ jɛ kuɔth deth kɛ nööŋ ri fuɔn ken ba bä luäk yɔ ri fuɔn a dɔ̱ŋ bɛ ɔ mi bɛ gɛt cɛ lat. Mɛ bi na kac nhial kɛ lat kɛn kui̱ kɛɛl. A jɛn lät kɔn kɔn ram mat yɔ mi ca ilɛ la kuäär bi cu struggle ko a ku benefit ni dhɔra always. Kä mɛn kual lɛl nɛ diaal in ca kul mat gua kɛ luak kɛ ni nɛ diaal bä. Ai diaal bä ikɔn mat yɔ ca inɛn la ca ikuany la kuäär liŋ ni ŋak lɛny a ŋɔ. Thilɛ mi lɛny ji̱ pany dun ɛ taam ni mi ca kam ma naŋɛ. Yɔ bi taam di bi ti jɛ kɛ ŋäc jɛ cɛ ilɛny. Inɔ bi na yɛ däk piny kɔran. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bi ɛ kɔn yar ala jur ti. Bɛr kɛ ja̱a̱ŋ kɛ jur kɔ̱kiɛn ti ni na cua car na thi̱n bä ti nyir kɔn. Ti dhol jalap inɛ muɔ̱ŋ pan jalap tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä duundiɛn mɔ nööŋ wut yal buay rɔl nyaŋ mi lar yɛ kɛ pɛth i̱ ci wä. Ɛn ɣöö buay mɛ bɛ kɔn nööŋ riɛk mi jiääk yɛr ɛ sur dan täm. Cɛ jiök gan ma ŋu yɛn nuɔɔrä cɛ jiök ji̱n jur ŋu te nɛy gul nɛy te pɛth diaal ŋuak kui̱cɛ kɛ te nɛy nɔ pɛth bä ŋuan la nɛy jäl kɛɛl gar mi cɛn ciöt bi lar ŋuak. Ɛmɛ däl nɛy jäl kɛɛl nɛy wi̱i̱ a muɔ̱ŋ. Yɔ mi nɛy reject time nɛy lɛ wä thok yiër nɛy lɛ wä nyuuth thi̱n kɛ gar mi Nigeria kɔn daan jɔl nɛy mal jäl kɛɛl lɔŋ nɛy cal kɛ puɔ̱n nɛy nyuuth nɛy lɛ wä muɔ̱ŋ. Cɛ pɛr kɛ pan gan ma ji̱n ji̱ ran South Sudan ji̱n jur ŋu cɛ jɔ an nuɔɔr. Ɔ ji̱ nuɔɔr a ɔ an la ni a guic cɛ ci ji̱ nuɔɔr. Ko nuɔɔr bärkɛ cɛ jɔ an nuɔɔr, nuɔɔr nɛy ciek ciek thi̱n bä. Cɛ jiök i̱ ala nuɔɔrä kɔn nhɔk nɛy ɛlɔ̱ŋ kɔn jalapni. Thil nɛy tɛrɛ kɛ cäŋ ni mëë cikɛ South Sudan ka̱m raar do̱r kɛl nhɔk nɛy ko lɛt ɛ thuɔk nuɔɔr. Lo̱k ni yaak cu mi cieŋ i̱ gɔaa thil i̱ riɛk rɛy nuɔɔrä. But ɛn tämɛ jɔɔc nuɔɔrä go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ a ji̱ tɛɛr a ko̱ cikɛ rɔ̱ mat kɛ dam siri näk kɛ nɛy. Cua gaat la rɔ lɛl kä social media wan ti la ruac kɛ biɛny dam siri cua kɛ ti̱i̱m gaat ti la thɔr kɛ cɛŋ i̱ kɛ mɛc jiökni tuɛl jiökni thɔr biɛli. Inɔ cua la thuɔk kɛ ɣöö mɛɛdä kä duɔɔr bä raan mi ji̱n gua̱n thuk ci bi dual gɔl lɛ raan thuɔk cɛ jiɔ thuɔk cɛ jiɔ ji̱n kɔn thilɛ kɔn tɛr. But political motivation bɛ ŋa̱a̱ bɛ kɔn nöŋ tɛr. Ala wur yal buay rɔl nyaŋ inɛ lo̱k kɔn nuɔrɛ jiɛn ɛŋɛ tɛ cɛ dee ben gua̱a̱n ti nuɔrɛ thuɔk thin dee nak. Cɛ rɔɔd mat kɛn Salva Kiir Mayardit. Cɛ gaat ciɛ mani ti tɔt tin wä kɔɔr i̱ wä kɔɔr tin gaat nuɔrɛ kɛ i̱ raan jiɛn baŋ thin raan ram mi kuäär. Nuɔrɛ a kɔɔr cɛ kɛ mislead kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn tëëk mi cɛŋ kɛl mi kɔɔr wä jiɛk mɛc banɛ Salva kul ben joc kɛ kac. But kɛn Salva gɔaa mi internal cikɛ ro̱diɛn mat kɛɛl kä ɣöö luäk Dam Sri. Salva Kiir Mayardit ɣöö mi Dam Sri mi cɛ däk yɛn jɛ lapni bɛ bikɛ a biɛy kɛn köök yɛ mëëdan bi kɛn jek. Bi kɛn jek. Nɔmɔ benefit mi ku Salva Kiir a la̱a̱c kɛ jɛ kɛn ŋa̱t kɛ ŋäc jɛ mi wä te ni yɛn kuäärä document ti a kɔk a biɛy ka̱a̱k yɛ ci kɛn bi jiɛɛn. Bi a biɛy ŋot bi jath ŋot piny dun. Ɛ kɛl mi la motivation kä Salva Kiir Mayardit. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö Salva Kiir ŋäc jɛ ala jalap ɛ jɛ luäk Nuäär mɔ la Nuäär wi̱i̱ a moc mɛc kɛ both mëëdan. Nikɛ tuk ɛ tuɔɔk ko̱r nikɛ 2015 wä ben run ti la mɛc la wi̱i̱ a jiɛk ɛ both. Ɛ jiay ɣöö cɛ ŋa̱c Salva Kiir ni ɣöö jalap luäk ɛ Nuäär ɛ mɛc köö nɔnɔ. Cɛ rɔ rial kä ɣöö bä kam jalap kɛnɛ Nuäär bä kɛ däk kɛ ɣöö bɛ gol te gua̱c jiɛk ɛ Nuäär kɛ ɣöö bi Nuäär yu thil weapon bä dhɔriɛn cu däk. Kɛ nɔnɔ cɛ buay rɔl nyam bä kuɛ use la wee la symbol Nuɔr bi kɛl kul wi̱i̱ a nyuɔth kä social media bi Nuɔr kul wee te tɛr kɛ jalap. Ɛn kukɛ lɛ luäk kɛ jɛ la gua̱n tɛɛr puɔ̱ny bi ja̱a̱ŋ kulɛ luaar ciɛ tɛ ciɛ cu jiök kɔn la ji̱ tɛɛr run ci ja̱a̱ŋ kui̱c. Ja̱a̱ŋ kɛn kɔn ɛn jäl kɔr buay rɔl nyam a kɛn ŋuan kɛn dun wee ko̱ cɛ nɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä ri̱c ɛmɔ ka̱n a gar kä ŋäc kɛn thok Nuɔrä. Ɛn ja̱ŋ kɛ li̱w bi Nuɔrä jɛ la Nuɔr pa̱ny bi ja̱ŋ bä bɛ ruac kɛ thok Nuɔrä la Nuɔr kɛ go̱o̱r kɛn wee bi kulɛ jiɛɛŋ ciö Nuɔrä jɛn bi kɛn kulɛ wee däk wee dun. Banɛ kulɛ te tɛr. Cɛ jiö nɔmɔ lä ni nɛ kun gɔaa. Lä ni nɛ kun gɔaa gaat Nuɔri a thi̱n ba̱ny bat gaat ti ci nɛ lo̱k kɛ bɛny kɛ na ko̱r gua̱a̱ mi kɛ ja̱ŋ wä kɛ rɔɔd ram kul mat kɛn ja̱ŋ kɛn cɛ jiö Dam Sri. Cɛ kɛ näk kä nɛ mɛ jɛrɛ lat kä both. Mi wi̱i̱ thiec ba la̱ri na ko̱r ɛ mɛ tɛ kä both. Ci gua̱n ci raan. But political motivation. Ca buay rɔl nyaŋ ca motivate cɛ nɛy lo̱k kä Nuɔrä cɛ nɛy näk nikɛ puɔ̱ny nikɛ tet kɛ pa̱ny cɛ Nuɔrä näk. Nɔmɔ cɛ guic in gɔaa ni ɣöö ja̱a̱ŋ lɛt kɛn kɔn kä ti buɔ̱m buɔ̱m. Ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɔn te tɛr kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi wëë kɛn i̱ kɔn unity mi bum bum kɛn contribution mi bum i̱ kɔn lɛt. Ɛn i̱ gua̱a̱th kɛɛliw ban te riɛk thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Bi kɛn kɔn ben gɔany mɛn i̱ Western world bi kɛn raan, bi raan mi jiɛɛl rɛn ɛ jɔr dɔ̱diɛn bi kɛn wee ɛ Nuɔr, bi kɛn nyuɔl liŋ li̱th ɛ Nuɔr. Ba kɔn nyir la ruac thɔk mɛ mi lat kɔn kä social media cua ca dɔɔk kui̱. Pɛr ruac mi lat bä yɛ na cɛ kui̱ mi muɔŋ yɛ raan bi do̱r bi rial kä. Kɛ go̱r bɛ luar kɛ ram mɔ. Cu car dɔɔk mɛ nan mɔ bi duɔɔr yɛ rom. Ruac ci lat bɛ la nɛɛkiɛn bɛ nɛy ti ŋuan thousand of people bɛ wä mobilize kɛ riɛt kɛ lɛ lar mi ci lar riɛt jiääk. Kɔn jɛn ta̱a̱da kɔn nɛy ti jiääk thil nɛy ŋa̱t pek de gua̱a̱c lɛ nɛy thi̱n. Bɛ wä la na bia jiääk. Kɛ na kui̱ na culture kiɛn kɛn liŋ li̱n diaal mëëdan kɛn kɛ wä kä Africa wä culture state wä nɛy ti kɛl ti scholar tin jäl. Ci ri̱wdiɛn bi li̱w bä te kua gui̱c ni kɛ history. Tha̱a̱ŋ na bikɛ nɛy ti car bɛ nɛn ni kɛ ta̱a̱ ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n kul liɔm kɛ lɔ na jɛ a tekɛ migrant. So go̱o̱rɛ jɛ banɛ rɔ tit, banɛ rɔ tit kä ruacni kɔn. Mi ca ya thiec kɛ juɔ̱r cu loc ɛ yam, loc ɛ la bi ŋa̱c thiec ɛmɔ duɔ̱ɔ̱r thi̱n bi kɔn car ɛ gɔaa bi cu loc ɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa mi bi rialikä, mi bi do̱r rialikä. Inɔ kä ba go̱o̱r nɛ ban tekɛ unity, unity la nɛ gɔaa bum ɛ cäŋ ci kɔn bi unite rɔ la Nuɔrä. Canɛ rɔ unite thuk duël kɔn mi nhɔk kɔn ɛ bɔ lɛl kɔn ɛ luaŋ ɛn ɛmɔ nɛ la te thuk duël in bia lɛt ɛ bum kä bia mɛt go̱o̱r Nuɔrä bia lat ki̱i̱dun kä ɛn kui̱c ɛn tämɛ kä kɔn tëë ja̱a̱ŋ. Ɛn kui̱c kä kɔn tëë bɛr except kui̱c ji̱ bɛ tiɛw mi. Ɛn kui̱c tëë gua̱n tɛr so kä ji̱ tɛr ɔ ɛn diaal ku tɛɛr kɛ Nuɔr kɛɛliw. Gua̱c cia lua̱ŋ ɔ kä ji̱ tɛɛr tɔ bia ŋa̱c ɛn ɣöö cia lɛt. Ɛnɔ nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ kä ɣöö yɛn in summary ɣöö mɛn lat ruac ɛ jɛ lɔ̱ŋ ɛ walɛ kui̱ mɛny ni yɛn ji̱ Gambɛl mɛc ka thi̱n ca naŋ. Go̱rɛ ji̱ yɛn nɛy tin politician mi kɛ yɛn gaat Nuɔri pec go̱rɛ tharɛ gɔaa mi lɛɛr ɔmɔ kä wut ɛmɔ go̱rɛ jɛ bia report kä kumɛ ba ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö jɛ la nɛɛkɔ mi cɛ lɛ ben la ram näk ni na cɛ la jal ɛ jal kɛ yɛ lɛ päl. Ɛ kum federal ŋäcɛ kä tiɛt rɔɔdun. Kuar mobilize mɛɛth na ci jäl, especially in ŋuɛn la jäl kɛ wäär palɛ jal war. Thia̱k ɛlɔ̱ŋ dee duɔɔr tuɔɔk tekɛ Gambɛl köö mi dɔ̱ ya jac ɛ Gambɛl ya ka̱m kɛ dɔ̱ ka duel kɛn bär dee kɛ yɛ tuɔɔk duɔɔr mi kɛn ŋa̱c ɛ mac ben köö bär mi te bɔm ɛŋ bɔm tɔt mi thuuk la cua ti jɔŋ jɔŋ la mi jiɛɛk ɛ la̱t ɛ pɛth. So nɔmɔ jɛn dee lat yɔ̱ŋ.